saa sya vilingi wa maũvoo. Happy Labor Day. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda. Kwa nzĩa ya meko nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, twĩ na maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsye ũkwatana kwa ngalĩko ya ũlei, easya siasa ikethĩwa 2027. Ũmũnthĩ nthĩ ya Kenya nĩyatanĩa mũthenya wa athũkũmi, Labor Day, ĩndĩ mũsaala wa athũkũmi ndũnongelwa. Mũyumbe Mutinda Mule nĩwakũlya mũvĩa wa ũsesei ũkunĩkĩle kwa nthĩnĩ kĩkw'ũ kya mũyumbe wa Kasipul, Charles Ong'ondo. Na MCA wa Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, easya silikalĩ ya Masakũ nĩkwaĩlya ũiiti, malelũ na kĩw'ũ kaũntĩnĩ ĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ya ateti ma ũlei ala kyumwanĩ kĩĩ matangasie mwavuli woo nĩũendee na kwĩana na kũneena na kũneneva. Ĩweta yĩĩ nĩ ti ĩvinda ya ũteti ũte na vaita o na ũmwe kwa mwene nthĩ. Aineena kyathĩnĩ kya 60 kya kũtanĩa sikũkũ ya athũkũmi, Labor Day, kĩla kyatwaiwe Uhuru Gardens mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwalũmĩĩlya nĩwĩyũmbanĩtye kwĩka mũtiani wake kũla kwĩ mwene nthĩ ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2027, na ene nthĩ nĩmo mekũamũa aendee kana nũkwĩnũka Sugoi mwaka. Ĩvindanĩ yĩĩ ateti ma ũlei meonekana kwĩthĩwa maendee kũkwatana kwĩkĩa vinya mũsukumo wa kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kwĩ ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ĩĩ ayĩanany'a ũsindani wa mwaka wa 2027 na mũtiani vala wĩyũmbanĩtye kũwĩka asindwe kana asinde, vala ũvanĩĩe kũthoosya sera sya ũthũkũmi wake kwa mwene nthĩ kampeininĩ nene syũkĩte. Uchaguzi inakuja 2027. Na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa, tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo, kutakuwa na mtihani. 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea. Wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So, Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. President Ruto, na ũla woonekana kũkathĩĩa ngwatanĩo yake na ndongoi ya ODM Raila Odinga mwavulĩnĩ wa silikalĩ mpya broad-based, eweta ũteti wa ngimano, mĩsukumano na kũvũana wĩ na ũunĩko kwa mwene nthĩ kwa oyu, na nĩwathingĩlĩĩla matambya onthe ala wĩthĩĩtwe ayosa nĩ ma kũmũuna mwene nthĩ, ĩndĩ ti we mwene. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans. And I want to assure you that as so long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward, because I believe in the prosperity of our nation. Ĩĩ nĩ sikũkũ ya mbee ya Labor Day nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma President William Ruto amũkũĩthya kuma ovisinĩ ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩsĩla ũtethyo wa mbunge nene na ĩla ya Senate. Na yu amwe ma atongoi silikalĩnĩ nĩmakathĩĩe ĩtambya yĩĩ maiweta ũsumbĩ ũũ nĩ lasima ũnengwe ndaĩa, na President waĩle ũnengwa mwanya athũkũme ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ wĩ kĩvĩlanĩ ateũvĩngĩĩswa. Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio wewe, sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya, mwenyewe hana ground. Wacha tuwache mtu amalize kazi yake. The biggest threat to any nation is not terrorism, it is when the institutions of that country collapse. Mkiona watu wakizungumza, wakipiga kelele, wakifanya nini, hiyo ni demokrasia. Na wengine wanafikiri kwamba hiyo kelele inamaanisha kwamba Kenya imeharibika. La, jaribu kupiga hiyo kelele katika sehemu zingine. Serikali hii ya William Ruto iko na mpango, na wakati huu bado tunaendelea kupalilia, na wakati huu bado tunaendelea kukuza na kufukuza nyani na tumbili. Wengine tumeshawafukuza, wameenda nyumbani, ambao kazi yao ni kuharibu ule mmea. Ateo nthĩnĩ wa ũtũmani woo wa Labour Day, ndongoi sya ũlei nĩsyaendeea kwĩkĩa pressure kwa ũthũkũmi wa President William Ruto. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mĩtandaonĩ yake ya mĩkũmũkanĩlye nĩwakũlya ũthũkũmi wa athũkũmi ala ma nthĩ na ala ma sektanĩ ingĩ sya vata ũeke kũkathĩĩwa kwĩ kw'oka, ateo ũnengwe ndaĩa kwĩsĩla mĩsaala mĩseo. Nake ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũtũmaninĩ o ta ũũ nĩwakũlya athũkũmi meyũmĩĩsye mena mũĩkĩĩo ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte mũio ũũ mũito wa koti mbingĩ mĩsaalanĩ na mĩtũmĩĩle mĩthũku ya mbesa sya mwene nthĩ syonthe nĩsiũthela kwĩsĩla silikalĩ nzaũ mwakanĩ wa 2027, thĩna kĩkĩo kwa athũkũmi na ene nthĩ yonthe. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Kyathĩnĩ kya kũtanĩa athũkũmi Labour Day kĩla kyatwaĩwe Uhuru Gardens mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya athũkũmi COTU Francis Atwoli easya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtia wĩa wake na yu eteele ũsũngĩo ĩũlũ wa ũkũlyo wake wa mĩsaala ya athũkũmi kũthũimwa na kwongelwa ĩweta kana mĩsaala yaĩlĩte kũtilwa kwĩanana na mũsaala ũte na allowance, ĩndĩ ti kũtilwa mũsaala w'onthe kana gross salary. Kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Alfred Mutua nĩweetete ayasya kana mũvĩa ũũ nĩũendee na kũmantha mawĩa nthĩ sya nza kwa kũĩkĩĩthya nĩmamina cartels, alũsani na angangany'a ala maendee kũnyamasya na kũmavena Akenya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto ayenda ene makambuni ala mataaĩsa kwĩanĩsya mwĩao wa mwaka mũvĩtu wa kwongela mũsaala ya athũkũmi kwa kĩlungu kya 6 ĩũlũ wa 100 kũĩkĩĩthya nĩmeanĩsye kĩu. Lina. Nĩ kyathĩ kya 60 kya ũtanĩa mũthenya wa athũkũmi wenda Labour Day. Kyathĩ kĩla kyatwaĩswe Uhuru Gardens nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya athũkũmi kana COTU Francis Atwoli ũwetie kyelelo kya kyathĩ kĩĩ kwĩ suo nĩ kũĩkĩĩthya kana uchumi wa nthĩ nĩwaendeea na kwĩana. Our this year's theme is self-reliance in production is the key to economic growth. Your Excellency, unless we are in producing, unless we are in manufacturing, unless we are attracting foreign exchange, our economy can hardly grow. But if we produce and we support you towards that direction, we will be in a position to spur economic growth and create more employment for our young men and women. Mũsumbĩ William Ruto nake awete ilovia sya pension nĩsyavetangwa kotinĩ kenda kũmatũngĩa mũvea athũkũmi ateneka, o ũndũ ũmwe na athũkũmi kũolangwa imwe sya koti. Notably, to improve workers' take-home pay, employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority. This will increase efficiency and immediately benefit employees. Additionally, all pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. So in November last year, the Wages Councils did meet and reach an agreement. We signed that agreement in State House. Within days of the agreement being signed, FKE issued a circular to employers advising them to implement the new statutory minimum wages. So it is not right that employers or Federation of Kenya Employers has objected to the implementation of the statutory minimum wages. Neither have we been made aware of any dispute, any company in the private sector under our membership that is being accused of not implementing or has not implemented. We'd really like to get that detail and be able to address it. Nake minista mũvĩanĩ ũũ Alfred Mutua nũthingĩlĩĩlye vata wa athũkũmi kũnengane ndaĩa, akumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala methĩĩtwe maũnyanyasa athũkũmi mawĩanĩ. I get a lot of reports in my office about sexual harassment. Sexual harassment in our workplaces. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mrembo akiandikwa, our sister, our children, our daughters, akiandikwa kazi, usianze kumpangia, unaanza kumnyemelea, na akikukataa, unamfuta kazi, unaanza kumharass. We must ensure there is a safe working environment for our young girls and even our young boys. That power dynamics is something that we'll be talking about. Minista mũnene Musalia Mudavadi nũwetie uchumi wa nthĩ ĩĩ ta ũendee na kwaĩla ũweta nĩ kĩndũ kya ũtaanĩa na mũno kũkathĩĩa athũkũmi ma nthĩ ĩĩ ya Kenya. Kenya's economy is the sixth largest in the entire Africa. Your Excellency, this is a very big achievement. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtanĩsya na maũvoo ma Labour Day, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwakũlya mũvĩa wa ũsesei kwĩsĩla minista waw'o Kipchumba Murkomen kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na mwĩthĩanu kũkonĩa kĩkw'ũ kya mũyumbe wa Kasipul, Charles Ong'ondo, ũla ũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa e mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mule aneena kĩĩ ĩtina wa mboya sya kũmũlilikana inyia wake kũya Senganĩ Matũngũlũ, aiweta kana ũvungũlu wa mũuo na ũaani ũla ũendee ũkũsĩĩwa vaa Kenya nĩ aivu nene kwĩ nthĩ ĩno, na no nginya vethĩwe na nzĩa sya kũmina maũndũ aa ala mekwĩkĩa mwene nthĩ wia. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule aweta kana nĩ makũlyo maingĩ ala maendee na umĩla kũkonĩa kĩkw'ũ kya mũyumbe Charles Ong'ondo. Aiweta kana nĩ makũlyo na kyeva kingĩ kĩla kĩendee na kũmbĩla atongoi kĩvathũkany'o kũkonĩa ũsesei wa nthĩ ĩno ya Kenya na nyanya ĩla yatiwa nĩ mũyumbe ũyũ. Yale niliona jana kwa runinga kule Nairobi yanatutia kiwewe na wasiwasi kama viongozi. Mheshimiwa Were namjua vizuri sana. Mheshimiwa Were alipokuja katika nyumba la bunge, ama bungeni mwaka wa 2017, I was given to take him through parliamentary procedures and guide him and show him around parliament by the sergeant at arms. And we have remained friends for a long time, and I can say he was a very dedicated member of parliament for Kasipul. Vaa aiweta kana no nginya silikalĩ ya Kenya ĩmanye kĩtumi kĩla kĩtumie oawa na ala matwaĩĩsye kĩko kĩĩ. O na kwĩthĩwa mũyumbe ũyũ anawetete ũsesei wake ta wĩ thĩnanĩ kana wĩ mũisyonĩ. He was concerned about also his own security, then his gang town. I want to say that the government of the day need to move with speed to make sure that we know the perpetrators and we know the motive of why do you have to eliminate a whole member of parliament. It is very costly, because you can imagine that constituency will have to undergo a by-election, and there are also people and family and members. And I want to send my sincere condolences to the people of Kasipul Kabondo. For a member, I've worked with him 5 years, and then he won again. We were with him in parliament. And it is painful to lose a friend, the same way it's painful to lose my mom. O ĩngĩ ĩkũlya minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ kũĩkĩĩthya kana vaina mathĩna manakũsĩwa nthĩnĩ wa mũvea ũyũ, na wethĩwa ũngamĩte nesa ũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya yĩna mũuo na ũsesei ũla waĩlĩte. The Minister for Internal Security, Honorable Murkomen, to make sure that at least we have proper, strong and precise leadership in the internal security so that we can unearth some of these things. I saw today, Were has gotten into the books of record as I think should be the 9th or the 10th member of parliament to be gunned down by assailant while in office. This country today and era is a shame. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngusanĩsyo nĩsyakũsĩwa Kitui ĩvindanĩ yĩla mũtangaasi wa mĩtandaonĩ Emmanuel Maleve weekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma ĩsalũ DCI. Emmanuel, ũla umĩlasya maũndũ mathũku ma atongoi na mũno kauntinĩ ya Kitui, asembwe kĩsesenĩ kĩnene kya DCI kya Kiambu, vala andĩki ma maũvoo Kitui matũla mũtĩ kĩko kĩĩ kwĩsĩla ĩkundinĩ yoo ya Kitui Media Union, ala mavika kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui kũmantha mosũngĩo ma kĩko kĩu, mayasya kũu nĩ kũkilĩthya ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Onesmus. Maũndũ ma ũsengy'a na vuya nĩmeevũĩla andĩki ma maũvoo Kitui ĩtina wa mwandĩki wa maũvoo kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao Emmanuel Maleve, na ũla waandĩkaa maũvoo kwĩsĩla channel kya Opki Digital, kwĩkwa mbĩnĩ maovisa ma DCI kuma Kiambu. Maleve akwatwa kavindanĩ kala ethũmũĩte na anyanyae vaa taũninĩ ya Kitui na kũtwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui nĩ maovisa asu ma DCI na ala maandĩkĩthya OB kana kũkwatwa kwake kumanĩte na kwĩthĩa anaandĩkie maũvoo ma kwanangĩa mũndũ ĩsyĩtwa mũtandaonĩ, vala ĩtina wa kĩu mamwĩkĩa ngalĩ na mondoka nake melekele maovisinĩ moo manene Kiambu. Andĩki ma maũvoo vaa Kitui ĩtina wa kũkwata livoti nĩmavika kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui na kwenda kũmanya kĩtumi kya kwĩkwa mbĩnĩ kwa Emmanuel Maleve. Andĩki ana ala maseũvĩtye ngwatanĩo nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩu na kũweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwenda kũkilĩthya nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo na andĩki ma maũvoo no kana mĩkamanyĩthye mwene nthĩ kĩla kĩendee isionĩ sya ndũanĩ. Peter Kasuva nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ ayumanĩa kũkwatwa kwa Maleve na kwenda mĩvĩa yonthe ya kũtetea mavata ma andĩki ma maũvoo ĩlikĩlĩle vatanĩ ũũ. Kĩtumi kĩnene kĩla tũkwĩw'a tũitavw'a nĩ maovisa ma volisi vaa nĩ kana mwana ũũ akwatĩwa kĩndũ kĩtawa cyber crime. Na ĩla twavika vaa, tũinanengwa mwanya wa kũneena nake kana kũmũseseea. Tweethĩa already maimũkũlũsany'a mamũtwae kũya Kiambu headquarters. Na yu ĩla twajaribu kũatĩĩa, tweewa vai ũndũ tũtonya kwĩka nũndũ mo mena orders sya kuma ĩũlũ kũya DCI headquarters. Kĩtũ kya ũkũlya ta Kitui Media Union, kĩndũ kya mbee twĩwanenge ũthei wa kũandĩka maũvoo o ta andĩki ala angĩ ma maũvoo Kenya na nthĩ yonthe. Na kĩla tũũkũlya nĩ tũnengwe mwanya ũsu tũthũkũme wĩa witũ, namo atongoi ala ĩndĩ meũtw'ĩkĩkana nĩmo mekũatĩanĩa na Hopkins vatonyeka, namo mathũkũme wĩa woo. Wĩa woo nĩ kũtũtongoesya na kwĩka mwene nthĩ kĩla mamathie. Maleve ethĩĩtwe ayĩandĩka maũvoo ma kũkony'a atongoi ma Kitui na ũthũkũmi wa isionĩ sya ndũanĩ, vala kwa vanene wĩthĩĩtwe aikosoa ũthũkũmi wa amwe ma atongoi Kitui, kĩndũ kĩla amwe ma atongoi va Kitui methĩĩtwe mateũkĩthookya nesa. Mũkwatanĩthya wa kĩkundi kĩĩ Brian Mwangangi nake nĩwaweta kana ethĩwa ve mũtongoi ũkwĩw'a aikosoa nĩ nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kumana na ũthũkũmi wake wĩna kĩko, nũaĩle kũthũkũma kwĩanana na kĩanda kĩla ũnengetwe nĩ katiba, nũndũ nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo vamwe na andĩki masyo mayĩlea kwĩkĩa ũthũkũmi wake kĩthiminĩ. Na kĩĩo kitũ, tũyĩsĩ nesa kana Emmanuel Maleve atwawa DCI headquarters kana akĩta kwĩkwa syĩndũ ila syĩthĩĩtwe iitew'a andũ vaa Kenya, akwatwe, aende aũmĩw'e, na maũndũ maingĩ ala methĩĩtwe maitew'a vava Kenya ma abduction. Ithyĩ kĩla tũkũlya ta andĩki ma maũvoo ma Kitui, Kitui twĩna koti, Kitui twĩna police station yĩna itengo syonthe sya polisi. Kethĩwa nĩ mũndũ wĩna mathĩna, nĩ kyaũ ũtaetwe vava Kitui police station asikatĩwa nthĩnĩ wa koti sya Kitui? Atongoi maitũ ala masakũĩtwe nĩ ene nthĩ, ithyĩ ta andĩki ma maũvoo, tũendeea kũũngama na ũw'o na tũendeea na kũũngama na kĩla kya w'o na kũsukuma mwene nthĩ akwate maendeeo kwa w'onthe ũla wakũnĩie kula nthĩnĩ wa ũsakũani. Ethĩwa ve mwanasiasa ũkwĩw'a e mũkosee nĩ mũndũ w'onthe mũandĩki wa ũvoo, ve mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũtwaiwa, na kĩla ũsũngĩo ũla ũtonya kwĩka ta mũndũ mũsakũe no kũĩkĩĩthya mĩradi ĩla wathie ene nthĩ, mbesa ila ũnengetwe sya koti wa mwene nthĩ, nĩwathũkũma ene nthĩ maitũ ma Kitui makwate maendeeo. Tũyĩsa kwĩtĩkĩla tũkumane kwa mwanasiasa w'onthe anyamasya ene nthĩ maitũ maya makwata maendeeo, nĩkwĩthĩa e ndũũ na silikalĩ, nĩkwĩthĩa nũkũtũmĩa silikalĩ yitũ. Ketha nĩwasakũiwe, thũkũma, na ũyĩtĩkĩlya ene nthĩ maũsukume, ũmeke kĩla wamathie. Ĩkũlyo nene nĩ mũtongoi ũva wĩna yĩsilya ya kũkilĩthya andĩki ma maũvoo kwĩsĩla nzĩa ĩĩ. Kaunti ya Kitui no ĩna maovisa ma ĩsalũ kana DCI matonya ũkunĩkĩla mavĩtyo ma mwandĩki ũũ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus kuma ngalĩko sya Kitui metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka ĩngĩ. Maũndũ ma ũsengy'a na vuya nĩmeevũĩla andĩki ma Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩĩlya matukũ 28 mwei wa kana twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matiliku kwa kĩng'uutĩ kya Mbio Inn, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 2 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. MCA wa wadi ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, easya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyendeesye mĩvango ya kwaĩlya malelũ, kĩw'ũ na ũiiti isionĩ sya ndũanĩ kwĩsĩla kũseũvw'a kwa bodi ya kũũngamĩa masivitalĩ meyĩũngamĩe kwa kũvathĩwa ilovia nĩ kana kũkitana na ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Wambo Masinga, Mwanthi easya kana maũndũ ma malelũ na ndovo isionĩ sya ndũanĩ Ekalakala maendee kũthĩnĩkĩwa nĩ kana kwaĩlya ndambũka isionĩ. Mũsaũ nũkũtũlasya. Kĩthitonĩ kya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwaĩlya ũthũkũmi isionĩ, MCA wa wodi ya Kalakala Stephen Nzue Mwanthi nĩwaumbũla kana taĩ na mĩvango mĩseo ya kwaĩlya malelũ, kĩw'ũ o vamwe na ũiiti. Ũndũ wa borehole ĩla tenzie vaa kaũntĩ ta county government yeteelete equipping, na manooka manaselewa malea ũvika kũũ. Tĩinaeka, nĩtũũkita nĩ kana tũ equip borehole ĩno ĩvaa sokonĩ, ĩmesye kĩw'ũ, andũ maitũ mambĩĩsya kũtetheka. Ũu nĩ kwĩsĩla kũseũvw'a kwa bodi ya kũũngamĩa masivitalĩ mavikie na kwĩyũngamĩa, vamwe na kũkitana na ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ aya. Twĩna program ĩngĩ yĩendee ta county government ya masivitalĩ. Oyu twendee na ũseũvya boards sya masivitalĩ, na nĩtũnavĩtũkisye mwĩao ta mbunge taasya oyu mbesa kana allocations sya silikalĩ sikokaa katika health centers. Health centers nĩ ketha ĩ level 3, ta ĩla ĩvaya kana level 1 ya vaa Wambo. Mbesa twaanĩ Masakũ ila sya sivitalĩ ya Wambo sikokaa vaa Wambo mavingũa kaunti yoo. Nĩ kenda ketha nĩ gloves sikathooa nĩ nzama ĩla ĩsakũĩtwe vaa Wambo, ketha nĩ ndawa makethooea vaa Wambo kana Ekalakala. Wĩthĩe issue ya sivitalĩ sitũ kwĩtha site na ndawa kana syĩndũ nini, ngewa ĩsu nĩyathela. O ĩngĩ, Mwanthi nĩwaweta malelũ ma ndũanĩ vaa Ekalakala ta maendee na kũthĩnĩkĩwa. Ala vangĩ nĩsĩ nĩ na ndeni na andũ ma vandũ vetawa Ũvainĩ kũthi Mavia Maiũ kumĩla Mũkayaũnĩ. Na nĩasya kwĩ o contractor nĩma-applyie tenda ya wĩa ũsu. Kwoou ala ma Masinga mookie, nĩnĩsĩ mwauma vaa mwasyoka na ĩtina, mwathi mbaka Wendano nĩ kenda mwĩse ũthi Mũkayaũnĩ. Yu ĩvinda yu yĩngĩ, Bwana Ndivo, tĩithiũũka ĩla tendo imũkayonĩ tĩikasyokelaa naku tĩkalikelaa o vaa ũvainĩ nũndũ vĩtha ve maramu na lelũ mũseo. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kumana na malelũ maingĩ kwanangwa nĩ mbua nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ na kũtambaĩkya ndambũka isionĩ sya ndũanĩ, yu nzama ya malelũ kana KeRRA nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Rose Mwange nĩmaweta kana malelũ ala masitĩĩwe nĩmekwonewa ũthũkũmi na mĩtũkĩ nĩ kana kwaĩlya ndambũka nĩ ũneeni ũla waatĩanĩa na wa MCA wa Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua Raphael Nzaulaki, ũla waweta kana maũndũ ma malelũ no nginya manengwe ũito na ũu wĩtonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya atongoi isionĩ ii kũla ene nthĩ methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo. Boniface. Rose Mwangi aelesya kana nĩmekwĩthwa maĩkĩĩthya malelũ onthe ala makũnĩkĩte na makuĩtwe nĩ kĩw'ũ nĩmeũtũngĩĩwa. Vaa imenda ene nthĩ maĩkĩĩthye kana nĩmasũvĩa malelũ na kũekananga kũla kwaseũvw'a kwĩthĩwa methĩĩtwe maikĩa tũmũndũ na angĩ kwĩthĩwa malikĩte malelũnĩ, ũndũ ũla waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Andũ ala me kũũ malelũnĩ, malelũ mamina kũtemwa, ekai kũindafia na malelũ. Tafadhali, kwa ndaĩa syonthe, ekai kwĩkĩa tũ bumps. Kũlyai mainjinia ala me malelũnĩ nĩ kana mũtonye kwĩkĩa bumps vala vaĩlĩte. Nake MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzaulaki aiweta kana no nginya mwene kandalasi ũla ũkwĩthwa aisũvĩa lelũ ũyũ atũmĩe ũtũĩka mwĩanĩu. Kwĩthĩwa malelũ maingĩ manangĩkaa mĩtũkĩ ĩtina wa kũseũvw'a na ene nthĩ kũtiwa thĩnanĩ, vala ĩngĩ Laki wongela kana maendeeo nthĩ isu nĩ sya ndũa nĩmatonyeka ethĩwa nĩvekwĩthĩwa na ngwatanĩo katĩ wa mũyumbe na MCA mũsakũe na atongoi onthe. Na nĩngũ appeal kwa contractor witũ, ũla nĩ mũseo na nũtũthũkũmaa nesa, ĩtwonete maũndũ ala angĩ ũtũthũkũmĩte. Malelũ ala angĩ ũtũthũkũmĩte nĩwatũtemie lelũ wa 46 mpaka Mĩsũũnĩ, na atũtemea lelũ standard. Atũtemea malelũ ala angĩ Father Iran, atũtwaĩa lelũ standard. Twĩasya lelũ ũyũ nĩ lelũ prime, na wĩkĩwe culverts, o ũndũ ivanĩĩwe BQ-nĩ. Nũndũ lelũ ũyũ wanangawa nĩ kwĩthwa ndwĩkĩawa culverts, na ũkuawa ĩ kĩw'ũ, nũndũ ndwĩ culverts. Tũkũlya culverts ngalĩko sya Kĩthuanĩ syĩkĩwe nesa, nũndũ vu ve kĩtheeo. Lelũ wĩsaĩthya lelũ nĩwasũvĩĩka. Mũingo ũũ ũngĩ wa AIC twĩkĩwe culverts nesa, wĩsaĩthya kĩw'ũ kyaumw'a lelũ, lelũ ũtonya ũsũvĩĩka, nũndũ nĩtwĩsĩ serikali ndĩ na mbesa mbingĩ sya ũseũvya lelũ kĩla ĩvinda, lakini twĩ na imani kana contractor ũla twĩ nake nũkũthi kwĩka wĩa mũseo. Amwe ma ene nthĩ maithingĩlĩla kana ũu wethĩwa wĩ ũnĩko mũnene kwoo kũseũvĩw'a lelũ kwĩthĩwa wĩ na myaka mingĩ ũteũthĩnĩkĩwa, o ta ũu maenda vethĩwe na ũtũĩka. Na ĩngĩ kũsisya kw'onthe kũla kwĩthĩwa na mathĩna kana kũla kũtilĩka nĩ kumana na mbua na kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩkũmbĩlaa isionĩ ithi. Kitũ nĩ ũkũlya kana ala mokaa kwĩkĩa syĩndũ lelũ, ala maumasya kĩthangathĩ, tafadhali, mevetange, na ketha nĩwa encroachie lelũ, ĩtĩkĩla lelũ ũtemwe. Ĩvinda yĩla kũnaĩ mbua mbingĩ last year, nĩtũnasumbũkie lelũ, ona weethĩa ona iveti ngalũko ĩyo naisya, na twawasya ngalũko ĩsu, ona andũ mekĩte ũthĩnĩka makua andũ moo na makasya, ngalĩ ita itonya kũ access kũi Kĩthuanĩ, kũi mpaka Mũkũkũnĩ. Andũ ma Mũkũkũnĩ mayũka sivitalĩ Ngũlũnĩ mainaĩ matonya kũka. Nginya ene nthĩ mesa kũneena na andũ mamumisye nzĩa ithekanĩ syoo, vala tatetheeiw'e nĩ Mheshimiwa Laki. Nĩvo tũũkũlya, nĩvo tũũtũnga mũvea mũnene nũndũ mũle watũlilikanaa, matũseũvĩsye lelũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ene ianda maũndũnĩ ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ nĩmaendee kumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ala mekwatasya ũtei wa makũyũ kwĩyũkĩlya kĩũkwati kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũseũvya isio syĩ mwanya ũkanganĩ ila ikũĩkĩĩthya kana nĩmakwata makũyũ kwa wingĩ. Maineene ĩkomanonĩ yĩ mwanya ĩla ĩetetwe vamwe, atei ma makũyũ nĩmaweta kana ii nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na ũnyivu wa makũyũ, o vamwe na kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ ila syanangĩaa vanene kana syũsangĩa vanene kũkwatĩkana kwa atalii va nthĩ ya Kenya. Angela. Ikundi ya maũndũ ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kana Wildlife Conservation Society nĩyĩthĩĩtwe ĩitwaĩsya ũkunĩkĩli wĩ mwanya kwa kĩlungu kya myaka 3 na kũmanya isio 172 nĩ mbailu kũseũvw'a isio ii sya kũsyaĩthya makũyũ kwa wingĩ, vala yu methĩĩtwe mayumya mavundĩsyo me mwanya kwĩ ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Mashirika kama WCS imecheza part kubwa sana kwa kutuchukua sisi, kutupeleka katika trainings tofauti tofauti, na wao pia kuja mashinani na kuhamasisha jamii kwa ujumla. Na ni kweli, kwa kweli tengefu ndio njia bora zaidi kuwezesha kuleta samaki katika maeneo ya baharini. Hiyo mimi nasema ni vizuri sana, na ningependa wavuvi wenzangu pia wafuate mfumo huu huo wa kushirikiana na kuweka sehemu tengefu ili kwa mazalia ya leo na hata mbeleni. So sasa hii tuko na project tunaita coral restoration. Sasa tunapanda coral ndani ya hiyo enclosure. Tunatoa mbegu kando, tunaweka. Sasa zimemea vizuri kabisa. So kuna nasari za coral tuko nazo na zinafanya vizuri sana. Mavundĩsyo aa mavanĩte kũĩkĩĩthya kana isio ii na ila syĩ ũkanganĩ nĩsyaĩlwe na kũseũvw'a na syĩndũ ila syaĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya makũyũ nĩmakwatĩkana kwa wingĩ, na ala ene nthĩ aingĩ ĩlembetanĩ yĩĩ mekwatasya nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Baada ya kuunda kile chama, sasa kuna ile awareness kila wakati kwa jamii na wachuuzi, kwa nini tumeanza kile chama, kwa sababu matokeo ya samaki yalikuwa ni duni. 2005 sasa tukakubaliana kwamba tuweke maeneo ya tengefu hiyo sehemu kama experiment, tuone kama samaki watarejea tena ama vipi. So baada ya kuona matokeo mazuri sasa, hiyo 2005 tukashikana tena tukasema sasa vile tumeona kuna matokeo mazuri, acha tufunge 2006. Januari 2006 tukafunga permanent mahali mpaka sasa hivi. Na tunaona matokeo mazuri, maana samaki wanakuwa wengi, kuna ile spillover, wanatoka nje ya hiyo sehemu. So wakishatoka nje, unakuta wale wavuvi pia wana benefit. Kwĩanana na ene ianda nĩ kana isio ii ivanĩte kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ, na ila isangĩa vanene kũkĩla kwa sekta ya ũtalii, vala ĩtina wa ikundi sya atei ma makũyũ kũsiseũvya maĩlĩte kũtea makũyũ ũtee wasyo. Mangrove pia ni muhimu, maana mangrove pia ni sehemu mazalio ya samaki. So sehemu kama ina mangrove pia ni bora kwa kuhifadhi. Unakuta samaki wanakuja kwa mangrove, wanataga mayai, wanatoka. Pia mangrove pia ni chakula, wanakula samaki pia. Na pia mangrove pia ni bora, maana inasafisha bahari, mangrove. So sehemu ya mangrove pia kwa ni bora zaidi. Amwe ma atei ma makũyũ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmakũweta kana ĩtina wa kũseũvya isio ii, nĩmethĩĩtwe maiketha vanene sekitanĩ ĩĩ na kũĩthya endwa moo. Kulingana na yale mafundisho ambayo tumepata kupitia kwa WCS, Code East Africa, na pia kupitia kwa kaunti yetu ya Kilifi, so tumeonelea kwamba ni heri turegeshe ile tengefu ili tuweze kurekebisha miamba yetu na mambo ya matumbawe, kwa sababu matumbawe ndo nyumba za samaki na ndo makazi ya samaki ambao samaki wanapatikana pale, na tumeonelea kwamba pale mahali kuna nyasi, sasa tukifunga ile sehemu, kipato chetu kitaweza kuinuka tena ama kitaimarika tena. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.